A zanlinak tiang a kan hruaitu Thiang Thlarau Jesuh kan Pathian mi thangṭha ko seh. Nan dihlak cung Bawipa cu um ko seh. Caan zahan kan ngolnak khan kan van peh lai. Tuzaan hi kanmah minung sining leikap ahcun tlangkhat te lawng lawng khamhnak kong he ai pehtlai in pakhat te kan van chim lai. Mah khan zeicahdah Pennak thawngṭha kan theih pengmi, kan i nunpi khawh lomi, a ruang tampi lakah ai tel khomi kha zumtu nun timi tuzaan ah phomh ta kan duh i khakha ramcar lanh in tuzaan hi ramcar lon a si lo. Thaizaan khi Kanaan thluachuah ram lawnglawng kal usih ti kha minung lei kap ah kan paron Pathian kut ah kan chanhmi si. I a tampi bia kan chim ti lai lo. Pakhat pahnih tlangpi ṭial a herh le lawnglawng kan ṭial lai i Baibal zong kan ṭial ti lai lo. Kan caan kha a tlik in tlik a hau. Zeicahtiah cun kan duh tik paoh kan kir ṭhan lai ti awk a ṭhami si lo. Le nihin kai lawm taktak nak nihin hi kan pastor pa he Hika i Pathian nih a kan hlanmi inn in Bawipa nih a thar hmun a kan tuahpiaknak hmun ah lawmhnak biachimnak program hna kan nei kho. A hmun te ah vawlei te ah kan va ṭhu kho i khan khan thil tampi bia ka chunglei ah a ka ruahmi um ko. A ka ruahmi pawl le ka tawnmi pawl kha tuzaan i chim ning law kan cawn dingmi vialte kha a pelh dih hoi la. Le Pathian nih caan ṭha a kan pek te ko la. Lam hlapi kan si lo, lam nei te kan si i ṭhan si zong hau lo bakin dair bakin suimilam pakhat pahnih ah phan khawhnak te ah kan um le i Kawlram ah kir ding kan si lo i Thlacam kan in philh hna lai lo, nan kan philh lai lo. I Pathian nih tlam a tlinter ni ah lawmnak bia hmun khati ah a chimṭi kho si dingin Pathian kut a program vialte kan chanh cang. I zahan ah Israel mi Egypt salcannak in tufathin an luatnak a biathli cu Kannih Adam sual ruang i hell Egypt ah rak tangmi hna, Faro Satan hremnak chung a ummi vialte hna, kanmah le zuam khawhnak si loin misual kan innka vailam ah vantu fano Khrih thisen AD 30 lio thu a rak si ruangah lantakmi rak si hlah u selaw American kan phan lai lo ti kha tu zan ah kan chimmi si. Curuangah cun nangmah na tuahmi si lo, keimah kai zuamnak si lo, Bawipa a dawtnak vel a si. Hallelujah. Cucaah cun khamhnak kan timi hi kanmah nih a bawmh zong bawmh awk a ṭhami si lo. Rak tuah ciami, rak lim ciami a si. Khakha thisen in tuufa thisen thawngin miluat kan sinak Khakha ka luat taktak. Jesuh Khrih he ka thi, Jesuh Khrih he phum ka si. Jesuh nih a ka thawhpi cang tiah ai fiangmi hna nih tipilnak an in. Tipil in hi a kum zong a um lo. Sanain minung kan si caah kum 12 A cung hi cu a tam u cu siseh tiah a tam bik kalpimi a si. Cu zong cu kum sarih kum riat zong Pathian dawtnak an pem ahcun na pem hrimhrim ti awk ṭha lo. Keimah hi crusade camping ka rak tuah pah lengmang caah keimah hmurka in ka fale hna hi Pathian dawtnak hna an vun thei. Atu Pio Bawi i mission rian a ṭuanmi hi kum kua bak ah tipil inmi si. Keimah nih tipil innak cazin ah ka chia lo. Tete a khaan pulpit cungah ṭap aw si ko. Emotion zong si kho. Phunphun in. Tindan ka pek a ngai ve. Tipil ka vun pek hna ahcun ṭap ruangmang in Khrihfa upa nih tazan vun ka cawi i kum zeizat dah tipil in ding si, Baibal khoika dah um ti si. Vancung pennak pialtertu an hngawng ah lungtum thlai u timi kha aho dah thlai ding si ti si le keimah ka si ai. Curuang cun ka fapa kha ka ra ka ti a mitthli te a ra i mi lunglawm thanuam in tipil an in lio ah ani cu mitthli he tipil ing kai kam ti Pathian a ṭha i kan innchungkhar ah chungkhar thlacamnak kan tuah paohpaoh ah hin a kan hruaitu te a cang i tu cu Pathian nih rammui lakah mission rian ah Bawipa nih a hei hman ve. Tu caan ah hika hmun a rami hna kan fale, kan naule, kan member nihin nih tipil na ing cang maw vun ti king cang vun ti i a si ahcun te na thlarau caah vun ti ah ka fiang rih lo a timi tampi kan rak ummi kha a ruang cu hell a tla lo ding zong tampi nan um lai nain biatak pemh lo ruangah lungretheimi tampi an um. Kham can sanain biatak an pem lo ruangah cu ruangah cun kha vialte tiang kha biatak pem i khamh hnangamnak tiang kha kal si ti kha kan duh caah tuzan ah pakhat te vun ti lo awk a ṭha lomi Baibal bia rami kan pek hna lai i kan ai a kan awhpiak ruangah kannih cu a lak in kan luat. Hallelujah. Ai awh piak ruangah kannih cu a luatmi kan si. Kha ka pakhat minute 5 chung ka vun chim lai. Roma ngan 5 a hme 8 misual kan rak si lio ah Jesuh Khrih cu kan ca a rak thi. Hallelujah. Cucu Pathian nih a rak kan pek hrimhrim kha kanmah kan tuar dingmi vialte tuar piak dingah a rak kan pekmi si caah khakha Isaiah 53 4 5 6 kan cungah tlung dingmi vialte amah a cungah ai tlunter i kanmah ah kan inmi nganfahnak vialte amah in ruangah a ngai ti cun nangmah le keimah tuk dingmi kha amah ah ai tukter i nangmah le keimah cu alak in luater kan si. Hallelujah. Cucaah cu Roma ngan 6, 6 in 8 kan zoh ṭhan tikah kannih cu Adam sual ruangah Adam sinak kan i hrawmmi ruangah Adam sinak kha Jesuh nih misual sinak a rak hrawm ve i kan aiawh ah vailam tahnak ah a thih ah khan Adam pakhatnak cu sual man ah thah ding bak ti si caah Jesuh an thah khi nangmah le keimah Adam ah a kan thahnak a si. A thawhnak ah khan Adam pahnihnak Jesuh Khrih ah thawhpi kan si. Hallelujah. Khakha Galati ngan 2 a mel hei kua pakul ah khan Khrih he vailam tahnak ah thah ka si cang. Atu in um in keimah ka si ti lo. Ka chungah Khrih a nung. Hallelujah. Curuangah cun ni ni caan kan aiawhtu Jesuh Khrih ruangah atu a nungmi hi cu nangmah na si lo. Kan chung i Jesuh Khrih si. Hallelujah. A pemmi Paul nih Philippi ngan 1 a me 21 ah curuangah cun nun hi zei a si Khrih Jesuh a si ko Jesuh Khrih si ko ti zong kha fiang te a phuan. Khakha an fiantertu dingah Genesis 22 nak 12 13 kha va rel law Isak aiawhtu ah tufa tukong an thah i Isak a pa he an kir bantuk khan Isak cu misual nangmah le keimah aiawhnak si. Nangmah le keimah tha ding kha van tu fano tu kong Jesuh Khrih an thahmi ruangah nangmah le keimah cu miluat kan si. Hallelujah. Aiawh piakmi thawngin kannih cu a rak luat ciami kan si. Hallelujah. Pakhatnak. A pahnihnak ngaihthiam cangmi kan si. Ngaihthiam cangmi kan si. Luka 23 34 ka pa ngaithiam hna zei kan tuah ti an hngal lo. Kanmah nih Pathian ngaihthiam hal ding kan si nain kan hal thiam lo ruangah kan aiawh in Jesuh Khrih nih ngaihthiam a kan hal piak i a ka lawng si lo. Hebru 9:12 ah tufa thi si lo, caw thi si lo, me thi si lo, amah thi thente kha ai ken i voikhat zungzal ca deimi hmun thiang ah nangmah le keimah ca khamnak a rak kan serpiak. Hallelujah. Cui Jesuh thisen sual ngei lo Jesuh thisen ruangah Pathian nih an sualnak ka cingkeng ti lai lo tiah Hebrew pahra hlei ah an sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna. Hallelujah. Hla 136 ah an sualnak le palnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai. Annih ca ka fa thi tiah Pathian nih a ti timi hla kha nan sa. Ni ni caan ah hin nangmah le keimah cu AD 30 khan ka ngaihthiam cang hna. An sual ka cingkeng ti lo ti Bawipa thang ṭha ko seh. Hawi dawt ka van chim rih lai. Nihin ni caan ah nangmah le keimah cu thiam coh cangmi kan si. Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih ruangah Jesuh thawngin miding ah cohlan cangmi kan si. Hallelujah. Cucu Roma ngan panga a me pakhat khan va rel tu law. An fianter chin tu ding cu Roma ngan panga a me hlei ruk. Pathian nawlbia thlalang ah kan zo in na sual na sual tiah bia khiahnak lawng te si. Baibal bia Pathian bia thlalang ah kan van zoh hin kan dinnak pakhat hmanh a lang lo na sual na sual ti lawng bia Sihmanhsehlaw cu zardiam ruam hung zultu cu kan phu kan tawk lo pi laksawng an sual lo ti biakhiahnak si hallelujah khar ruat hnik. Cucaah cun Korin kuan hi nak ngan panga a hme pakul le pakhat ahcun sualnak ngei lomi Jesuh kha nangmah le keimah ruangah misual a canter. Hihi kan Hakha Baibal ahcun mi kan sualnak a hrawm ti um i Kawl ahcun a pi gin zin do tu gung a do due cang a pi si do tu phi se ro mui ti si. Sualnak pakhat ngei lomi kha kanmah ruangah misual a canter. A cantermi cu zei ruangah a si ti cun amah dinnak thawngin kannih kha miding ah van ah phanh ding kha Bawipa nih a ser. Hallelujah. Curuangah cun Adam sual kan sinak vialte kha Fapa Jesuh Khrist cungah a khin i Fapa dinnak vialte kha nangmah le keimah thawm kan si. Hallelujah. Curuangah cu vanram kan phanhnak ding cu nangmah le keimah kan tuahsernak dinnak thawng si lo Jesuh dinnak puan thuam in van ah a kai ding Bawipa nih a kan ruahmi kan si. Hallelujah. Cucaah cun hi ni caan ah hin nangmah dinnak si lo Jesuh dinnak kha kan dinnak ah pawmpiak kan si. Ka van pe rih lai. Nihin ni ah hin kha Pathian hawi ṭha, Pathian hawikom kan si. Mi sawsawh kan si lo. Pathian hawi kan si. Roma ngan panga a me pahra. Kannih cu Khrih ral kan rak si. Sihmanhsehlaw Fa Jesuh Khrih thawng kannih cu a hawi ah a kan thlen cang. Hallelujah. A hawi ah kan thlen cang. Korin kuan ni ngan panga a me hlei riat hlei kua zo law kannih cu aw a ral a rak simi kha a hawi ah a kan thlen le a kan thlen lawng si lo Pathian hawi ka si ti ai fiang rih lomi hna Pathian hawi ah ser ve rian kha a kan pek. Hallelujah. Curuangah cun hawi kawl hawi thar kawl Bawipa nih a kan fial. 355 hla nambar ah keimah nih hawi ṭha ka hmuh cang ka hngalh hlan i a ka daw timi hla kha kan sa lengmang mi khi Jesuh Khrih thawngin Pathian Adam sual ruangah a ral a rak simi kha a hawi ah a kan thlen cang. Bawi thang ṭha ko seh. A si cu ni ni can hawi vialte lakah Pathian hawikom a ngeimi hna nakin mi van ṭha deuh an um maw? Na van ṭhatnak i thei law nai lawm tuk ko lai dah. A donghnak te chim ka duhmi cu zahan ah Pathian fatak kan si. Hallelujah. Pathian fatak kan si. Khamhnak a donghnak ka chim cang lai. Pathian fatak kan si. Cui na fiannak ding ah Johan a ngan pathum a me pathum panga ahohmanh hrin ṭhan lo Pathian pennak chung an lut lai lo. Ti le thlarau hrin na si lo cun vancung pennak chung na lut lai lo ti kha Nicodemus sinah chim a rak si. Mi tampi nih kan ram ah kan i buai bikmi mi cu na hrin ṭhan cang maw? Na hrin thar taktak maw? Timi kong ah kan Lairam a thong kal kua le 70 a cung hrawng ah rami cu hlim le lam tiin ṭah lam thlacam ngol lo. Curuangah cu pianthar hrinthar ahcun an ṭap ko la, an lam la. Thlacam an ngol la lo ti phun muisam kha kan ram ah rak leng i cu lakah cu keimah zong a rak cawl ve mi ka si. Sanain nihin ni tu zan caan ah hin Pathian fa si dingin nangmah le keimah tuah khawhmi si maw? Hrinṭhannak kan timi cu nangmah le keimah tuah khawhmi si lo. Kan rian zong a si lo. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih nih a thih hlan ah a rak chimmi si. A chim duh taktakmi cu Adam pakhat hrin nan sinak nih vancung pennak chungah an luter kho hna lai lo i Adam pahnihnak keimah hrin nan si lawnglawng ah vancung pennak chungah nan lut la ti khi a biathli a rak si. Tuzan caan ah hrin ṭhan ding in nangmah le keimah timlam ding pakhat um lo. Amah lawnglawng nih a kan hrin khawh. Khrih Jesuh lawnglawng nih a kan hrin khawh i a si ahcun zeitindah hrin ka si? Zeitindah Pathian fa ka si ti kha kan i fian taktak a haumi si. Kha ka vun chim lai. Nan thei lengmang tawnmi. Aho fa dah na si? Eh, kei hi ka nu hi khua sung si. Aho fa? Khuasung fa. Ziah khuasung fa ka si nai ti khawh ka ti hna salo. Ka ruat ka ruat lala a ka dawt tuk le khuasung fa ka si. A salo. Canak i a foimi cu na theih ciami zeicahdah khuasung fa ka si na ti? A thi a ka hrin cu a thi le hna i hrinmi ka si cu. Aw khana khan a phim ti lo. Tu chan hin Satan fa man an si Khrihfa Pathian fa in ti hna selaw Pathian fa a ti lo nan um la lo. Si zeicahdah Pathian fa ka si na ti ngam ti hna selaw a cheu cu nan ruat la cu kan ruat la cu Pathian fa ka si kan timi hi aw Pathian nih a ka tlanh caah hei ti le a ka khamh caah ti le a ka dawt caah ti le ka zumh caah ti le a phunphun nan chim men lai. Sanain kha zong kha a si lo a si lo nain a fawi bikmi cu zia a thi le hna in a ka hrin cu ta timi te na pem kha na caah hna a ngam tuk ding si. Sanain cucu ka vun chim fian lo ahcun na chim kho fawn la lo. Cucaah cun a donghnak si caah nihin vun ruat u. Tuzan hrinṭhannak timi kong he pehtlai in kan pale nih an timi cu Baibal thar chung pahnih te um ti si. Johan pathum, Johan chungah le Kolosa chungah. Titus pathum panga calong lawng sa um ti si. Cucu khua a ka ruahter ngaingai. Hi ti hin si. Adam pakhatnak hi vawlei cungah fa a hrin hmasa mi si ti kha Genesis 2 21 22 ah nan hmu lai i cucu a hnakin a hrin. Cucu nu a si. Evi a si. Cui Evi nih cun thlakua a kan pawi ṭhan i nangmah le keimah pawl kha thlahranak ah nau ngan fa a tuar i vawlei ah hrin kan si. Vawlei member sinak ah kum 60 kum 70 lawng lawng kan nung i zungzal a nung kho kan um lo. Adam pakhat hrinthlak hi vawlei member sinak ding caah. Curuangah cun ka nu khua sung nih a rak ka hrinnak ah hin keimah ka bawmhmi pakhat hmanh a tel lo. Amah temtuarnak lawnglawng tein hrin ka si. Cu bantuk cun a pahnihnak cu Adam pahnihnak Jesuh Khrih nih nangmah le keimah zungzal a fa dawt a rocotu si dingin Adam pahnihnak timi cu Korin kua khan ngan hlei nga a me 45 46 zo law Adam pahnihnak cu Jesuh Khrih si ti khan in hmuh la. Cu Jesuh Khrih nih cun nangmah le keimah hi zungzal a fa si dingah kum 30 le kum thum a kan pawi ti kha a thlarau biathli taktak si. Kum 30 le kum thum a kan pawi. Na nganfah ai thawknak cu Matthai ngan 26 ame 38 hrawng khan rel u law Maka nu in an van a thawk i Peter, James, Johan ka lung a kek dih hi voi dang han kai lo lo ka thi ṭheo lai. A timi khan a nau nganfahnak biatak tein ai thawk i Gethsemane dum kha a me 39 hrawng kha va rel lo. A nganfah tuar tuk ah ka pa ka ṭi tuk. Hi hrai hin ka luatter hram. Ka ṭih tuk, ka ṭih tuk. Mah belte keimah nawl si dah seh, nangmah nawl si seh. Nu pawl nih an nau nganfah lai i an tem tuk i ka thi ko la ka nu, ka thi la, ka thi la tiah an ṭah an hram bantukin Adam banana Jesuh Khrih nih nangmah le keimah hrinnak ding caah Gethsemane dum ah nau nganfahnak hi na tuak bal maw? Zeitluk in a tuar ti kha Luka 22:44 kan rel ahcun a thlan hi thidor tlak bak in vawlei ah a tla a ti. Hi hrinthannak kong hrintharnak kong Mizo holh i piantharnak kong a si ti kan thei fiang lo. Jesuh cu a tem ven ti ngaihchia ngai ai zangfak te kan ti men. Nangmah le keimah rak kan hrinnak ding caah zeitluk in a tem a tuar ningzah a tuar ti kha kan tuak bal lo. Gethsemane dum ah kan hring kho ti lo. Inn ah hrin khawh lomi sizung an tlikbi tawn bantuk khan a kan hrinpi a kan hrin khawh ti lo caah Calvary sizung ah an tlikpi. An tlikpi hmanh ah amah a kan hrinnak ding ihkhun vailam cross ka amah an putter chih. Na tuak bal lo, kan tuak bal lo. Hoi dawt. Nau rawk sual lan ti Calvary sizung an phanpi cun a kut an ṭem lo ahcun a cawl la la nau rawk lan ti. A ke an ṭem, thir an khenh. Adam pakhat nan hakin hrin a si bantukin Adam pahnihnak Jesuh Khrih zong nih a hnakin a kan hrin ve ding kha a herhmi si. Bible ai kalh lai lo ti si. Nu le pawl nau an vun hrin lai bak ah phurti timi kha ti le thi aa von sa bak ah nau nih a zuldawi bantuk khan Johan hleikuanak 34 ah khan ralbawipa nih a hnak fei a vun chun bak ah khan ti le thi ong luang. Cui a hnak i a luangmi ti le thi cun nangmah le keimah cu zungzal rocotu fa hrin kan si. Hallelujah. Cucu batak a pemh lomi hna nih pem awk a ṭha lomi si. Na chuak rih lo, ka chuak rih lo. AD 30 ah Bible ai kal lo. Adam pakhatnak nih hnakin Evi a hrin bantukin Adam pahnihnak Jesuh Khrih nih a hnakin vailam cross in a rak kan hrin. Nangmah na bawmhnak pakhat hmanh ai tel lo. Curuangah cun Johan kuat khat ngan pathum a me pakhat pahnih kan rel tikah Pathian fa ti kan si a si in kan si hrimhrim. Hallelujah. Kanmah nih kan i zuamnak ai tel lo. Amah temtuarnak in rocotu fa hrin cangmi kan si. Pathian fadawt kan si hi tuzan caan ah a fiang rih lomi hna na um sual maw? Khamhnak thawngṭha chimnak ah a donghnak ah Bawipa nih a ka chimter tawnmi si. Cu vialte ngaihthiamnak kan timi te hna zong song thiamconak kan timi zong songah Pathian hawikom sernak songah ai awi luatternak songah a dihlak atu i hrinṭhannak kan ti lengmang mi zong kha khamhnak lawng te a si. Khamhnak ah a lutmi lawng te a si. Curuang cu kan nih cu khamh cangmi kan si. Khamh cangmi kan si. Hallelujah. Cucaah cu tuzan caan ah hin nang cu Pathian fa sinak ah nai zuamnak ai tel lo i amah nih a fa a rak kan hrin caah a fa kan si ko caah a fa ka si ko ti tiang kha a si lo. Nihin ni caan ah khamhnak conak ding caah tawh timi pakhat te a um i cu tawh cu Rom ngan pahra a hme pakua pahra khi khamhnak conak tawh si tawh si. Cucu Jesuh Khrih cu misual ka caah thi a tho ṭhan ti na zumh bak khan Pathian in na rem a ti. Amah cu ka khamtu si ka bawi si tiah na kai na au bak ah khan kham nan si hallelujah. Cucaah cun tuzan caan ah hin na lung chungin ka zumh ko ti menmen kha a si lo. Na kaa bakin na phuan ah hin khamh nan si ti kha a si. Tuzan caan ah hin dawnmi keimah nih kan fial hna la lo. Nangmah tein tuzan caan ah hin khamnak thawngṭha thei pahmi lawng te nan si. Nangmah tein na nunnak te ah Jesuh Khrih cu ka caah thi a tho ṭhan. Amah cu ka bawi si. Amah nak bawi dang ka ngei ti lo. Hmailei zongah ka ngei ti lai lo timi thinlung i thlehnak na ngeih a si ahcun Thiang Thlarau na cungah rian a ṭuan colh lai. Hallelujah. Cucaah cun tuzan caan thawk in hawi ti le thlarau kan ti lengmang mi kha zeidah a sawh e kan ti cu ti timi cu Pathian bia a si. Pathian bia na van cohlan Jesuh Khrih cu ka kala thi a tho ṭhan timi na van cohlan bak ah khan Thiang Thlarau nih chunglei in an sersiam lai Pathian ah a kan hrin cawl. Hallelujah. Curuangah cu cu Thiang Thlarau rianṭuannak cu nangmah in hmu kho la lo, na thei kho la lo. Kan hmuh lomi chunglei Jesuh Khrih thawngte pe atu tiang ka nun hi Jesuh rak um hlah selaw timi Jesuh na von cohlan bak ah khan chunglei ah kan hmuh lomi ah Thiang Thlarau nih Pathian ah a rak kan hrinmi si. Hallelujah. Kannih cu hrin cangmi kan si. A thar in hrinmi kan si. Cucu khoika dah fian? Peter kua khat a ngan kha pakhat 23 nan van zoh ah khan Pathian bia ti si lai. Cucu Jesuh Khrih kha si. Zungzal i a hmunmi le nungmi thawngin hrin tharmi nan si cang. Thi thiammi pa fa si ti loin thi thiam lomi pa fa nan si cang. Hallelujah. Cucaah cun kannih cu thi a thiammi fa kan si ti lo, thi a thiam lomi pa fa kan si cang ti kha a donghnak ah chim ka duh i nihin ni caan hi khamhnak kong kan timi hi Jesuh Khrih in a kan khamh caah kannih vialte cu Jesuh chungah kan um. Hallelujah. Na fian duh ahcun Korin kuat khat a ngan pakhat a mel 30 ah khan kannih cu Adam mihlun sinak ah kan aiawhtu Jesuh a thahnak ah khan nangmah le keimah kan i tel ve cang i Jesuh thar Adam chungah kannih cu ṭhial kan si. Jesuh sinak kha kanmah sinak ah Pathian a kan pompiak. Hallelujah. Curuangah cun Jesuh a tlau lo ahcun na tlau ve lai lo. Hallelujah. Kha Siacun khamh cangmi kongah na thlarau kongah Jesuh Khrist cu keimah ruangah thi a tho ṭhan. Amah cu ka khamhtu le ka Bawipa hmunhma ka pek cang. Amah lawnglawng nih ka nunnak uk seh tiah hmunhma na pek paohpaoh ahcun voikhat ah zungzal na pawm ni bak ah khan van ah na min ṭial cawh seh. Hallelujah. Hrawh a si ti lai lo. Zungzal nunnak timi cu ri ngeimi si lo. Ri ngei lomi nunnak kha nangmah in ai thawk cang lai. Hallelujah. Kha cucu khamhnak tlang kan timi ah kha vial khan kan van donghter lai. Tuzan ah biapi bik taktakmi cu nangmah cu nupa chung i a chuak ka te bantuk na si. Tu hi bawhte nupa chung i paluk a hung chuak ka bantuk khan Jesuh Khrih nih a kan hrin timi na vun pem khi zeihmanh na tuah khawhmi mari lo. Ngakchia nupa chungah an chuah ka ah khan an ṭah ko, an ai ko nain pakhat an tuah khawhmi nei lo. An tuah khawh lo zongah minung tling bak an si. Nain keimah i ka tuak ve mi cu khatuk khamnak thawngṭha kan von cawnpiak hna i kha a chuak kami kha a ṭhan i upa lungtling a von si tikah mi bia zong a in khawhnak ding, tawi zong a i dor khawhnak ding caah, mi zong a dawt khawhnak ding caah khan zei bantuk vitamin dah, zei bantuk si dah pek a hau timi kha cawnpiak le khan kan daithlang deuh rua i direct bak Jesuh nih an khamh cang kha vun ti bak ah khan na ngaihthiam hau. Na toidor hau. Na ṭhat hau ti bak khan direct bak khin a cunglei ah nupa chung i a ummi maw direct bak va kal i na nu va daw ti bantuk cawnpiak bantuk kan lo hlah maw ti khi ka lung a um i cucaah cun tuzan ah na thei lo awk a ṭha lomi zumtu nun kan timi kha khamhnak khua hi zumtu nun kan timi hi Luka 2 52. Efesa 2 10. Aw si khalawng kha siseh law kan rel lai lo. Hi cu Jesuh Khrih cu fimnak le taksa le ah a ṭhang ti kha nan thei colh ko la. A ṭhang. Hi cu thil ṭha tuah dingah ser ṭhanmi kan si. Thil ṭha tuah dingah khamh kan si ti si zumtu nun kan timi tuzaan caan ah hin vun ti ta lo awk a ṭha lo. Cucaah cun atu hi pariat zong tling rih lo le pakhat chungah kan van tli lai i a zici tukmi si caah thaizan kha cu Kanan nun asilole pek nun timi bak kha thaizan khi biatak tein kan phom lai caah nikum i kan crusade lutlang lutar zong si caah khan thaizan kha cu cunak zong tling usul ti kan duh. Zeicah ka tuahmi ka tawnmi bak kha ka chim ve hau. Baibal ning bak cu cu pe u ti khi sala lo. Keimah nih ka tawnmi ma cu ka pekmi kong kha ka chim lai le mah khan ka tuahmi kha cawn awk a tlak ahcun kan cawng la. Curuangah cu tu cu hi thil hi Pathian nih a tampi ka kalnak ah kan tlawlh bantukin a langh caah mah kha kha chim lo a ṭha lo. Kha zeicaah ngaihthiam a ṭha tuk kan ti nain kan ngaithiam kho lo. Kan pianthar lo ruang a si lo, kan pianthar ko, ko bu kan ngaithiam kho lo. Mi dawt, mi thleidang hlah, thleidan lo ding a ṭha ti kan thei ko, nain kan thleidang thotho. Samaw? Nawl ngai, nawl ngai a ṭha ti kan thei ko, kan ngai kho lo. A ruang cucu tuzan hin vun kawl ka duh. Kha nan theih pah lengmang mi si online zong ah ka chim i thei ma nan lai i nan vun ka bawmh cawl lai i khi Bible kha tampi kan ṭial la lo kan mi fiannak ding caah pakhat a tlangte lawng kan vun ti lai i Jesuh Khrih nih vawlei ah kum zeizat dah nun kha kum 30 si maw Kum thum si maw? Si 30 tipil in si lo mei? Kum thum pa rian a ṭuan. E kha kan thei dih. Kha kum 30 le kum thum a nun ah khan minung zeizat dah a thawh kan ti kha? Mithi kha nu pa zeizat, pa pa zeizat, ngakchia pa zeizat, tar pa zeizat. Jesuh thawh ṭhannak khan nan hmang peng ko khawh. Nan ṭa Lazaruh kha cu nan thei dih. Kha zeizat? Ah. Khan nan theih lo ruangah pe hiti hin nan um hi kan ti hna sala teh. Kan ti hna salo, kan ti hna sala teh. Kha Jesuh Khrih Easter Sunday kan ti lengmang, Good Friday tiah an kan ti lengmang le Jesuh Khrih vailamtahnak ah suimilam zeizat dah aa thai kha? Baibal ning in tu hi Zinapa nangmah na Baibal si maw? A ka pe Baibal maw? Na ruahnak si lo ti ko. Na zumhnak. Ah, vawlei cung ral ṭha bik sala. A Baibal na ka sawhpiak kho hnga maw? Kha. Zeicahtiah cun suimilam zeizat dah aa thlai timi nih hin khamhnak kong ah a pit top timi si. Khamhnak cawnnak lawngte si selaw a tampi ka chim dih mu. Nai vailamtahnak ah Jesuh Khrih kan nu le pawl a dongh tiang a zulmi nan si ca nan theih deuh kha zeizat de? Paruk he kha khoika dah um Bible kha tha Maka 15 25 34 Khakha Baibal lawnglawng kha kawl hau i Baibal na zoh ahcun Maka 15 25 na zoh ahcun zinglei pakua ah an thlai. Zinglei pakua si maw? Kha tucu according to Bible si la maw according to zina pa 34 kha pakhat nih van kan rel piak ni ku. An muai ti lo. Zanlei? Eh. Khap. Pali khu khoi ka. Kanmah the last time. Si. Kha Maka hlenga chungah ummi si. Zinglei pakuan zanlei pathum tiang Bawi Jesuh Khrih vailam ah aa thlai. Suimilam zeizat? Paruk si. Zeicahdah paruk hi zeidah biathli si? A thlarau biathli, khamhnak ah a biathli cu. Cu hlan ah hell number paruk, misual Adam hrinthlak number paruk ti si. Curuangah cun suimilam paruk tal kha a temtuar lo ahcun misual leiba a cham thlu lai lo ti a si caah paruk a inmi nih khan sual leiba pakhat hmanh a tang lo, a kan cham piak dih viar. Hallelujah. Kha kha a biathli si. Cahlan ah na rak thei lo cun tuzan ah hin thei law na lungre thei ti hlah seh. Kha a si ahcun Jesuh Khrih hi cu kan chim duhmi si lo i mithi a thawhter mi hna cu pathum a si. Pa zeizat? Pathum. Kha pathum kha na pem bak lawnglawng ah khan mi ngaihthiam khawhnak nun, mi dawt khawhnak nun, toidornak nun, nawlngaihnak nun vialte kha a lu lu in na nun ah a ra ding kha si. Cucaah cun tuzan hi hi pathum hi a dih tiang vun chim a hau i suimilam pakhat chungah chim hau. Thaizing cu kha kong kha kan kal kho ti la lo. Cucaah cun a pakhatnak aho dah si tiah cun Jairu fanu Jairu fanu pakhat si. Nuhmeinu fapate pakhat si. Lazaru pakhat si. Pa zeizat? Pathum. Mah hmanh kha fiang ko ne mun fiang la le lung awṭawmnak um ti maw? Baibal cawn a ṭhatnak cu kha khan na ruahnak a si ti la lo, na zumhnak bangin pa zeizat a thawh? Pathum. Pa, Fa, Thiang Thlarau thum komh Pathian. Taksa thinlung thlarau pathum in sermi minung tlamtling te Bawipa nih a kan dawtnak, a kan khamnak vialte a biathli kha ka chim ahcun a sau tuk la. Kha Jairo fanu kha Luka 8 55 kha khan a tang pawl cu ka chim tuk ti la lo. Ṭial zong kan ṭial tuk ti la lo. Nain a biathli tete lawng kha chikkhatte kan vun ti lai i kha Jairu fanu a thi cangmi Jesuh Khrih nih tho a vun ti a vun thawh bak ah khan zeidah cang kha? Jesuh nih zeiti? Zinapa ka thi. Vana, ding eh? Kha, hi 55 te kha van kan rel piak nik. E kha a thlarau biathli kha kawl u ka ti mi si. A thlarau biathli ra mi ei awk pe u ti si. Kha tuhi ce hnulei pen in ka kirter ṭhan cang la hi. Ei awk pe u, hnipuan ṭha ṭha fen u ti si lo, ei awk pe u ti si. Hi kan thlarau ṭhannak ding caah biapi taktak mi a si i crusade zeizat nan tuah kan tuah zong ah khan a ei ding na pek lo ahcun a ṭhang bal la lo si lo mei? Curuang ah cun ni ni caan Khrihfabu a ṭhannak ding ca cun a ei awk thil kha tam ting te ei ahcun ṭhang ko la. A ṭhan ahcun aw nuncaan ziaza kha amah nih ai ṭhanpi te ko la cu. Sumo. Cucaah cun A chuak rih lomi hna khi nupi cu cutin sala le va ngeih cu sala ti kha cawnpiak hau lo. Kha si cun ei awk pe timi lakah nau no pawchung i a hung chuakmi a ṭhannak ding ca cu a ei awk kha a biapi cang. Si lo mei? Thlarau ram ah kha nu pawl nan thei lai nan pachung puluk a hung chuakmi nau kha a ṭhannak ding ca a step pakhatnak zei a si? Hnuk si maw? Oh, a ka pe pawl hnuk si an ti. Si. Nan timi kha a hman ko lai. Nain kan i cu biahman kal ning kal kan si lo. Batak kal ning ah kan kal. Curuang ah cun biatak kal ning a si caah a ngai ngai te cun hiti hin na si. Ka vun chim hnu ah cun aw a si khe nan hei ti te ko la cu. Nan ka bawmh te la ka ka fiang ko. Cun nau cu a rak chuah ka bak ah a ṭhannak ding ca a biapi bikmi cu a thawchuah a hmaan hmaan lo ti khi a step pakhatnak si cu. Si ko lo maw? Oxygen tlamtling lo hna a chuakmi an um cu. Kha kha zawk tein hnuk pe la a ngah maw? Dina pa ngah maw? Ah. Fung tuk ding lawng te bantuk nan um eh. Tu hi. Kha si. Curuang ah cun oxygen a herh bik. Keimah cu nau an ngeihmi tamlak Khrihfabu ah ka um caah khan sama te lakah e tinglo a rak chuakmi hna an thaw an pek hna ti chungah an nawh hna an keng an bengh hna an ke bak an thlai le hiti bak an thing an keng an bengh hna an thaw ti an pek e kha kha a thaw a van sa cang khi kha kha an va ti e kha a cu anu hnuk te kha pe u ti khi su Curuang ah cun a pakhatnak a ṭhannak ding ca cun oxygen a thaw si. Thaw ngei lo nan um maw? Nan thaw zeitik ah chuah lo nan um? Nan hngilh lio ah nan chuah maw? Ai, rawl nan ei lio te nan chuah. Lam nan kal pah te nan chuah. Rian nan ṭuan pah te nan chuah. Nan chuah peng la, nan chuah lo cu nan thi. Cucaah cun thlarau thluachuah kan timi cu Baibal ah thlacam nun ti khi si. Thei maw? Kha, kha kha cu pahnih in ka ṭial ti lai lo. Hi a pakhatnak kha thlacam hei ti ko. Thesalon 5 17 kha a zungzal i thlacam u. Thlacamnak kong hi kan cawn lai ti cun aw khupbil le thlacam dirbu thlacam thangpi thlacam din tein thlacam inn chung thlacam biakinn thlacam ramtang ah thlacam au buri thlacam rawl ul thlacam a tam tuk a zar bak cawn hau kan chim ti la lo curuangah cu thlacam nun a ngei lomi cu thlarau thaw chuah lomi si ca an ṭhannak ding a um lo ṭha te ruat u Kha an thaw an chuah hnu ah khan a pahnihnak cu hnuk a si cang. Hnuk a si cang. Cu hnuk kan timi cu Baibal carel a si. Baibal carel kan timi kha thlarau hnuk kan timi si. Baibal rel. Eh, kha Peter kuan hnih pahnih kha ngakchia nih a nu hnuk loin a ṭhan kho lo bantukin thlarau le nan ṭhannak ding ca thlarau hnuk biatak kha duh ti si lo mei Pathian bia kha duh ti si si cun nihin ni chan ah hin hawi dawt zeitin dah kan ei lai Joshua Joshua 1 8 lamkaltu 17 11 Zo law Joshua cun Pathian phungbia le na kaa kha chuahtak hlah seh. Ngakchia hnuk nih a nu a kaa nih a nu hnuk he ṭhen a duh lo. Cu lo mei? A nu hnuk kha a hmawm peng bantuk khan Pathian bia le nangmah nai ṭhen ding si lo ti kha a langhter i lamkaltu ahcun Beria Khrihfabu cu Thessalon mi nakin an hmuh a kau deuh. Paul tin an cawnpiakmi kha nitin tein cathiang kha an rel lengmang, an rel lengmang. Hallelujah. Cucu na thlarau ṭhannak ding caah a si. Na taksa a ṭhannak ding caah ni khat a voi hnih rawl na ei. Na thlarau a ṭhannak ding caah Baibal voi zeitin nan rel? Nan rel maw? Rel lo pi pennak thawngṭha kan ti le ngaihthiam nun daira bak hman nai tim ahcun na hmang kho lai lo. Na toidor kho fawn lai lo. A chung zeihmanh rak um ṭung lo. Curuang ah kan ram hi a rawk dih cang. Ka si vang kim ah cu nanmah hi a hram thok tein ka cam ning law inn chungkhar kip khan riak ning law ti ka duh. Caan um fawn lo. Tu hmanh hi hi a van kal hi suimilam pariat a van tling cang hi. Cucaah cu ṭha te tuak hnik u. Innchungkhar punghman tein zanchiar Baibal kan rel kho i thla kan cam kho. Kan dam lo ti lo cun timi kha si kan kul kan van hler tuah la. Zantin chiar Baibal a relmi ai e kha kan alawm. Zeicah ti cun zantin chiar rawl ei lomi nan um maw? Ha? Taksa rawl vial ei i thlarau rawl na phil ahcun na thlarau zeitin a ṭhan khawh lai? Mi pe law mi daw law ti mi zeitik hmanh na daw kho lai lo. Na chunglei pe vitamin um ti lo cu. Cacun kannih hi Pathian dawtnak thawngin Kawlram zong sung atu zong ah hin zanchiar kan dam ko ahcun zanchiar zeitik hmanh ah kan phil lo. Chungkhar thlacamnak, Baibal relnak, thlarau rawl ei ṭinak kan nei peng. Kan ei kho bak Jesuh min thluachuah kan i pek cuahmah le zanchiar i pek na na cu ai pe lomi hna na cun kan co deuh ko la lo maw? Co deuh ve. Curuangah tu ah hin a thawngpang lawnglawng si lo ka chimmi hi nai nuinpi ding bak ka chimmi si. A tuah zong ka tuahmi si. Tu zong hin hotel ah rau law kan pahnih bia thawm hin kan ruah lo. Amah Pathian nih bia a dang ai ruah, keimah a dang ka ruah. Sanain thla kan cam ṭi caan um ko. Ka nun kan cheuh hna. Zinglei paruk le pasarih kar khi chawn awk ka ṭha lo. Zeicah Bawipa he appointment kan neih lio si. Khoika kal zongah. Pathian Farasi mi nih vawlei kan nun chung hmanh pei sibawi appointment kan nei, rian appointment kan nei. Pathian he appointment na ngeih bal lo si cun na thlarau a ṭhannak ding lam lo. Thaizing zong i kan chim dingmi vialte zong khi hi atu i ka chimmi kha na tuah lo ahcun a bang a si kho. Na harh te la. Kha si cu kan chim ti la lo. Ka vun ṭial ah khan ka va rau deuh mi a lo le rial ti la lo. A pathumnak cu thangṭhatnak si. Thangṭhat pek, thangṭhat pek. Cucu Efesa ngan panga a mehlei kua. Salm 34 pakhat Bawipa thangṭhat cu ka ngol lai lo. Thangṭhatnak Bawipa ṭhatnak rel thangṭhat kan fale hna nih pressure worship an kan ngeihpi vialte hi kan thlarau rawl dawh an pek cu a sawsawh si lo. Curuangah cu inn ah keimah lawngte hla ka sa cu si kho lo na ti zongah le hallelujah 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 kha hihi vanmi vialte mi kip nih tuah khawhmi si lo. Pathian fale chunglei thlarau mi lawnglawng nih ngeihmi si cu. A cheu khan an ti le thlarau mi si ka duh ve an ti le hallelujah an ti ve cu. An ka cu hallelujah um nain an chunglei hallelujah um ti lo. Khakha. Cucaah cun ni ni chan zingka na thawh bak ah khan aw bia tampi na chim thiam lo zongah na van thawh bak ah khan hallelujah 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 voi hra te zong kha zing khat ah voi hra lengmang pe tuah. A dang tampi na chim lo zongah na herhmi na chim thiam lo zongah Bawipa thangṭhatnak pe law sunparnak pe tuah law na nun ah khuaruahhar taktak thil a lang ko la. Kan Khrihfabu biatak tein rak ruat u. Pathumnak. A palinak cu pumkhawmh daithlan lo ding. Cucu biakinn lawng si lo. Zumtu pakhat le pakhat hawikomh a si. Mathai 13, 12, 30. Keimah pumkhawmh ah ka bawm lomi cu ka ral an si, mi ṭhektu an si, ti. Hebrew pahra pakul le panga mi nih an ngol zongah kan nih cu pumkhawm cu i forh chin lengmang ko sih. Hallelujah. Nihin ni caan ah zumtu pakhat le pakhat kom hi kan thlarau rawl a si, a ṭhannak ding ca a herhmi si ti kha na fian ding ka duh i a donghnak panganak cu Pathian ṭhatnak kha umpi hlah, chimphuang, tehte khang. Tehte khang kan timi khi pulpi cungah tehte khan ka duh ti i va nawl i tehte ka khan la timi bik kha si lo. Kha zong kha a si lo zong si lo. A si. Nitin na nunnak ah rawl kan eimi hi hi ka ai ir peng a chuah ti lo cu kan dam lo. Chuahter khi tehte khan kan timi si. Bawipa sin a ṭhatnak na comi kha mi sinah na phuan ve lai, mi nun na cheuh ve hna lai. Khakha na thlarau a ṭhannak ding ca a rawl a si ti si. Lamkaltu pakhat pariat. Thiang Thlarau nan cung tlun tikah cu ṭhawnnak nan khat lai i vawlei khuazakip ah ka tehte nan si lai. Maka pariat 38 mi vialte hmai ah a ka zahpi mi cu ka zahpi ve hna lai mi vialte hmai ah a ka ṭantu cu ka ṭan ve hna lai hallelujah Cucaah cun kha thlarau rawl phun nga te kha Jairu fanu ei awk pe timi a biathli cu si. Kha panga kha na tlolh bak ahcun zeitik hmanh ah Khrihfa ṭhannak ah na ṭhang bal lai lo. Thaizing kiptu peknak kong kan chim zong ah hin na pe kho te lai lo. Nomnak kha. Hi kum khat i Baibal cauk ukhat ka dih bal lo na ti sual a si ahcun tuzan thawk in vai thawk tuah. Baibal ca cathar ah cathar ahcun Rom, Johan, Efesa kha pathum kha usa va pe hmasa. Thlarau no lio ah hnuk si ma kha. Cahlun le ahcun phungthluk bia le sam kha usa va pe hmasa. Cucu va rel law cathar chung khan Mathai khan biatham tiang ni khat ah a ngan pathum lengmang kha duhsah tein rel law kum khat ni za thum le ni 60 le ni nga uk khat kha na dih peng la. Tu hi Bible a dih bal lomi nan um maw? A dih bal lo vun ti ah a rel bal lo nan um ti ma lo hoi. Kan zo kan zo hna hin ka lung a pit cu. Ka lung a caw. Kha zo Zairu fanu e awk pe timi a biathli na pemh lo i na nun pi lo ahcun atu nan ka sawmmi hi pakpalawng pakpalawng bak si. Curuangah cun ka chimmi hi sate an tlun tikah kan thok la ti si lo. Pathian bia cu zemangan pakhat a hme 22 Pathian bia cu kan theih a za kan ti awk si lo. Kan theihmi kha kan tuah cawl awk si. Hallelujah. Curuangah cun tuzan bakin na lawi lai i thlarau rawl thlarau kha Jesuh Khrih thlarau na ngeihmi kha na zaangfah ahcun hnu na pek hau cang. Rawl na pek hau cang Baibal te kha. Curuangah cun rawl hi a zawmi hna khi kan hnek hna khi an duhmi kan hngak hna lo, kan hnek hna. Curuang na taksa sinak cu a duh lai lo, na thlarau caah na hnek hau. Baibal ca khoika dah ka chiah ti zong a thei lomi hna kan member chung in um dingmi hi Pathian hmai khah lo ding lo tam tuk um cu. Cucaah cun Amos pa a rat ni thok bak khan cun Baibal ca kan rel. Kan chung tling tein a zan chiar te si kho lo hmanh ah zar khat ah voi khat tal chungkhar i thlarau rawl ei ṭinak Baibal rel ṭinak nan ngei lo ahcun Satan nih nan innchungkhar vialte a ṭhio dih cang. Nan innchungkhar ah Jesuh bawi ti lo. Thlacam pengmi innchungkhar ah Satan a cawl kho lo. Thlacam lo bak ah nan innchungkhar vialte khi lu ngam ding si la lo. Tu hi caan um sala nan inn kip pal ning la ti ka duh. Nan motor zong kha kha sicun a pahnihnak kan van kal cang la le cucu nuhmeinu fapa te a si. Nuhmeinu fapa te a si. A ṭial duhmi nih khan vun ṭial ko hika le ti cu kan thinlung kha kan lengmang i Luka 7:15 Luka 7:15 a si. Cu lakah cu zeidah a ra ti ahcun thlarau biathli cu a hung tho i bia a chim timi a um la. Bia a chim. Tarnu fapa te sin thlarau biathli kan theimi cu bia a chim e ti. Fa la ngeih i biaka an ngeih lo ahcun nu le pa kan i nuam lo. Nu le pa kan nuam lo. Biaka an nei papa ti oh papa papa ti thiam cang cu ka fate papa ka ti cu ka duh a ti thiam la lo a ti me te ka duh papa ka ti le kan lungtling ding kan lungtling tuk cu. Papa, nunu, holh an van i cuk hrawng ah kan tha nuam tuk cu. Sanain kum li kum nga zong ah papa zong ti lo nunu zong ti lo na na i a kan zoh bantuk i kan zoh so lo hringtu nu le pa kan i nuam lo. Cucaah cun bia a chim timi kha a thlarau biathli. Cucu lamkaltu pahnih, pali, pariat kan zoh tikah Thiang Thlarau mei an cung cio a tlun ah khan holh dang in an holh ti si. Asinain pariat lei ahcun anmah le holh cio in an theih khawh. Hallelujah. Theih lomi si lo, theih khawhmi holh a si. Thiang Thlarau sin in na holh cu mi kim nan in theih khawh la. Kala pa zong nan thei la, Kawl pa zong nan Mirang pa zong nan thei la. Theih khawhmi si. Na cawh lo dingmi cu Korin chung i thlarau laksawng theih lo holh holh theih lo timi a um. Cucu cu laksawng si. Mi kim nih hal ruang bik nakin Pathian nih a herh timi pek mi hna. Cun hal ruang a hmumi cu an um ve hoi ti si. Khatu khan va chia ko. Tuzan in kan chim tukmi mi khi thlarau laksawng le si lo. Thlarau holh nangmah le keimah kan holh dingmi bia si. Kolosa ngan pali a hme paruk. Bianuam, hawl ṭha, bia ṭha lawng te, mi ngeih a nuammi lawng te. Efesa ngan pali a me 28, 29 lei kan van zoh ah kan hmuhmi cu mi caah thluachuah a phurtu bia lawnglawng in na ka in a chuak la. Hallelujah. Nangmah le keimah kan hawl ka kan bia ka cu innchungkhar nunu papa thluachuah bia lawng te Agape Baptist Church lakah chiatnak bia mi lungfahnak bia a len ding kha Bawipa nih duh lo. Mi caah a ṭhahnemmi, mi caah thluachuah phortu bia lawng te kha a ka in a chuak lai ee timi kha nuhmei nu fapa bia a chim timi a thlarau biathli si. Kha a donghnak cu hi hmanh hi a donghnak cu Lazaruh kan timi a pathumnak Lazaruh a si. Lazaruh ka van chim ko lai. Caan nih a van kan deh cuahmah caah Lazaruh i a biathli cu zei a si? Kha Jesuh nih tho a van ti. A van thawh bak ah puan bupi he puan tawmpi he tho. Phoi piak law kal seh. Cucu a thlarau biathli si. Phoi piak law kal seh. Zairu fanu ahcun ei awk pe timi a biathli si. Tarnu fapa te ahcun bia a chim ti si. Atu Lazaru ahcun phoi ulaw kal seh. An phoi lo ahcun a thi do a thi ti lo. A tho ko cang nain a duhnak paoh kal kho maw? Zeiruang na kal khawh lo? Ṭemtu tuamtu a ngei cu ta. Phoih piak a hau ti. Kha si ahcun zei si zong hmanh ah keimah lawng tein ka van tlik tikah khan a si hnga maw timi zong nan um la le hika hmanh ah hin mit var deuh ah a van nangmah nih van rel ṭhan law close ngan pathum a hme pariat khan van rel law zeidah phoih awk thil. Cu ahcun na thinlung ah na ruah dingmi cu Israel mi hmanthlakpi kha na minthlam ah van cuang law zahan ah khan rili sen kan tan cang. Salamei rili sen kan tan i ramcar kan phan. Ramcar hmanthlak ah khan zeidah nan hmuh la ti si cun Jesuh Khrist cu khamtu lawnglawng a pom i bawi ah a pom lomi hmun kha si. Kum 40 an rauhnak kha khakha vun rel ta hnik. Close 3:8 in. Sihmanhsehlaw atu cu thinhun thinhun te hna, ingchiat te hna, huatnak lungthin te hna cu nan nan hloh hrimhrim hna lai. Mi va nihsawhnak bia siseh, holh thurhnawm siseh, nan kaa chungin nan chuahter hrimhrim lai lo. Acha, nan kaa chung nan chuahter hrimhrim lai lo ti si ti. A si kho hnga maw cu? Har tuk ko eh. Si, Pathian bia atu hi kanmah si lo. Nangmah te na phoih kho fawn lo, keimah nih ka phoih kho lo. Atu hi Thiang Thlarau nih a bia in a kan phoih piak. Hallelujah. A kan phoih piak. Hi ka hmun a rami hna, thin tawimi hna, thinhan mi hna, ingchiat mi hna nih num ahcun atu hi Pathian bia nih a thlarau nih a kan phoih piak cang. Hallelujah. Curuangah cun biachia kha vialte na kaa sung chuahter hrimhrim hlah timi bia a um cang. Kha tampi kan kal lo. Korin kuan hin a ngan pasarih a me pakhat kha von kan rial piak law a duhnak te nan van tlaih thiam ahcun a za ko. Hihi chim lo awk lah ṭha lo mi si kha zei kan ti? Korin kuan hnihnak ngan pasarih a me pakhat. Hi kai a rami paoh kan rel la ti cu rel cawk ding kha si lo. Kha. Ka dawtmi ka hawile hna, hi biakamnak vialte hi kanmah pei pek kan si cu. Cucaah pum siseh, thlarau siseh, a thurhnawmhtertu paohpaoh kha i thian u sih law Pathian ṭih buin um u sih. Hallelujah! Zei buin? Pathian ṭih buin. Pum le thlarau thurhnawmhtertu thil ṭhalo vialte Pathian nih a huatmi vialte hi cu i then u sih. Hallelujah! Kha. Zeicahdah kan i then a hau ee? Zeicahdah kan i then hau timi kha a thlur bik kha a thlur bik kha Thessalon kua khat ngan pali a hme pasarih Thessalon kua khat ngan pali a hme pasarih mah kha kha a thlur bik a si. Hi ruangah hin hihi kan i phoih a haumi cu si. Thessalon kua khat a ngan pali a hme pasarih kha. Pathian nih sualnak tuah lengmang dingin a kan, a kan au lo. Mithiang si ding tu ah a kan auh. Hallelujah. Mithiang si ding a kan au caah kan thiannak vialte a hrawk khotu a thurhnawmtertu thil vialte cu kan hlawn ding ma hlawn lo ding? Kan hlawn ding a si a ti. Kanan ram phanh duh ahcun ramcar kan kal tak la maw ramcar hem ah kan kal la? Kan kal tak la ma kal tak lo? Kan kal tak lai. Ramcar Israel mi ramcar hmanthlak khi ahodah si tiah cun Lazaruh hmanthlak. Na thei maw? Kanaan hmanthlak khi Jesuh thawhṭhannak hmanthlak. Jesuh thawhṭhannak cu Luka 24 12 va rel u law thianghlim te a tho i puantawm vialte kha zeitin a tuah? A kaltak salamei a kaltak. Jesuh cu puantawm he a tho lo, thianghlim tein a tho. Hallelujah. Lazaruh tu cu puantawm he tho. Na piangthar lo salo, na piangthar ko, Jesuh khamnak nawl na co ko. Asinain tuamtu na ngei. Na ngeimi na phoih lo ahcun thlarau ram na kal kho lai lo. Thlarau bia zong na thei kho lai lo. Cucaah cu tuzan caan ah hin a phung men i crusade kan ngai ti kha a si awk kan duh piak hna lo. Nan dihlak in innchungkhar pakhat zong hrial lo bak in ngai u la ti cu ka duh. Kha a si ahcun a donghnak pakhat kan vun sawm lai i Genesis 21 pakua in khakha Lazaruh puan phawihnak a donghnak siseh law. Kha kan rel piak ta hnik. Okay. Nikhat cu Izipt minu Hagar nih Abraham a hrinpiakmi fapa Ishmael kha Sarah fapa Isak he cun lente an i celh. Van rel chuahmah ko. Cucu Sarah nih a hmuh i, "Hi salnu le a fapa hi ṭhawl hna. Ka fapa Isak nih a co awk hnga a simi na chawva vialte hi hi salnu fapa nih hin a tinco ve awk a si hrimhrim lo a ti. Hi nih hin Abraham cu a lungre a theihter ngaingai, zeicahtiah Ishmael zong cu a fapa a si ve. Sihmanhsehlaw Pathian nih Abraham cu a thawh i, Ngakchiapa le na sal Hagar kongah lungrethei in um hlah. Sarah nih an chimhmi paoh cu tuah ko, zeicahtiah tefa kan kamhmi cu Isak chung hin a chuak lai. Na salnu fapa zong kha tefa tampi ka pek ve lai i miphun pakhat an tling ve lai. Amah zong cu na fapa na fapa pei a si ve cu a ti. Hallelujah za cang kan lawm. Kha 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 kan theihmi cu Abraham nih fapa upa bik a hrinmi kha ho si cu? Isak maw? Ishmael. Ishmael cu aho he dan hrin? A salnu Hagar he an hrinmi si. A kum kum zeizat i a hrinmi de si kha ma kha? 90 maw kum 100 maw? 95 hrawng maw? An kawl cang lai hi, an kawl cang lai hi. Zeizei pu? Na hei thei phum maw? Si, ani cu a piang bak kha bak kha Bawipa nih duhmi si. Theih lomi cu kan theih lo ti bak kha. Cheu kha cu a thei bantuk kan um le kan i khong kan i deng. Kha si a ṭha 86 ah Hagar he an hrinmi Ishmael a si. Isak kha a kum kum zeizat ah a hrin kha? Eh, kan palh sual an ti hoi le palh an va ṭi ning cu kum 100 ah a si ahcun kum 100 i Isak an hrin i kum 86 ah Ishmael a hrin ahcun kum zeizat an a thlau? Kum 14 an a thlau. Curuangah cun Harka fa Ishmael nih Isak kha a serset a zawmtaih. Sarah nih a hmuh a rem ti lo. Curuangah cun Abraham sinah ka fapa nih a co ding a simi vo hi salnu le fapa nih an co ve awk a si lo ti na thei ko lo maw? Curo thaizing bakin salnu le fa hi ṭhawl hna tiah Sarah nih an pa a ti. Abraham chikkhat tiah a cohlang kho maw? A lungre thei thei lo. A thei lai ta. A fa upa bik he i ṭhen. A ṭang ai pom cuahmah mi a nupi he i ṭhen cu a olmi si lo. Sihmanhsehlaw a fapa Isak zalong te a tlawn lennak ding caah cu a ṭhawl hrim hau. Cucu Ishmael kan timi cu zeidah a biathli si ti cun kan mihlun sinak kan mihlun sinak Jesuh Khrih kan theih hlan i kan miṭhing salamei kan mihlun sinak kha si kan ti saduhnak kan ti la cu Isak kan timi cu Jesuh Khrih khamtu le bawi na hei cohlan ni thawk i na nun kha Khrih nun te kha Isak kan timi si. Curuangah cun Jesuh Khrih Isak nangmah zalong tein a tlawnlennak ding caah cun a hrawkhraltu, zei a rel lotu, a sersatu, vawlei tisa duhnak, nunhlun Ishmael kha na ṭhawl hrimhrim a hau ti kha a thlarau biathli si. Cheukhat Khrihfa upa ṭuanpa bu in tlawmpal tlawmpal a hmom a khai an umnak tampi a um. Nu upa si ṭung i kaa chungah hmawmmi a ngeimi hna an um. Biakinn chungah lam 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 i khua inn lei phanh i innpa he ai si pengmi nu upa hna an um cu. Kha vialte kha Ishmael Isak Jesuh Khrih a hremtu. Curuangah cun ni ni chan hin cun na mihlun sinak vialte kha na phoi na kaltak hrim hau ti kha Lazaruh puan phoi u leo kal seh timi nih a sawmmi si. Hi program hi camping va si selaw atu hi biakinn hmai hin thlan kan cawhter hna hnga ka ti. Surkhua hin camping salo crusade pi cu kan tuah i Van Kio ram uk bawi Van Kio nan thei lengmang la cu a nupi le a fanu kha Lai phung an si. Caka cun crusade tuah ding si. Kan van chuak le Senthang holh lo cun kan ngai la lo ti si. Zia Jesuh Khrist cu Senthang holh ca holh kho ko la dakaw. Kan holhter ko la teh ka ti le. Cucu a holh kho taktak hnga maw an ti cun Jesuh pi kha. Cucu thla cu kan cam i aw Senthang holh cun crusade cu kan van tuah aw minung 46 Culio cu anmah zong khuathlaban vialte cu an hlawn ve. Biakinn hmai ah thlan cu kan cawi. Oh, pastor pa nih thlan co an ti le biakinn hmai pi thlan cu kan co kan khuaruahhar ko zi thlan ta kan cong han ti. Kha si. Ishmael thlah ding ti program kan van tuah cio mi. Inn lei zan tli le a cheu kha cu tikur a va la na, a cheu kha cu zu a va la na, a cheu kha cu phe a va la na, a cheu kha cu tangka bak hi keimah cu Bawipa le a ka phentu si tin tangka thong kha ca a tharmi ti te nan van ken le cui thlan ah cun an hlon ciammam le an pum tiang an hlon chi. An ṭah ning khuaci kan mui. Ni ni caan ah hin thianghlim tein um dingin khamhmi kan si nain nun thurhnawm berbuan in Pathian aw thei khawh si lo, Pathian he zong i kom khawh si lo caah Lazaruh puan na nunnak an hrawktu vialte phoih a hau. Bawi min thang ko seh. Curuang tu zan caan hi ka hmun in phoi law atu Bawipa nih kan phoih piak dih cangmi kha inn na phan tikah i hruk ṭhan ti hlah. I hruk ṭhan ti hlah. Kha tu hi pariat le a cheu a si. Cheu a tang i hi chungah hin ka van kal duhmi a um rih. Kan chim duhmi nihin ni caan ah hin nan van theih ka duh ngaingai mi cu khamhnak thawngṭha cu kan co nain atu i Jesuh Khrih mithi pathum a thawhmi kha zumtu kan nun caah a biathli hi a za ko. Thianhlim bak ding in Bawipa nih kan duh. Thianhlimnak a dawntu vialte cu kan i then a hau. Nangmah ṭhawnnak in na then khawh lai lo caah bawmtu Thiang Thlarau kan pek. Hallelujah. Cui bawmtu Thiang Thlarau na sawm ahcun a si kho lo pakhat man um lo. Cucaah tu tuzan thawkin Bible carel huam la an tuahtu um ahcun tuzan thawkin va kalter. Tuzan bakin Bible rel cang u. Rel u. Khanen rel ma rel lo timi kha pastor te phone ka van chawnh hna la nan mah zong kan chawn te hna la le Oh mah lio kha kan rel la kan ti le zan kha cu kan thok le a thaizing cun ziti ni kan um ṭhan le ti bantuk pawl kha a si ding cu si hnga lo. Zanriah ei hi pastor te nih tlang an au bal maw? Khuabawi nih tan au bal maw? Au lo, au hau lo, mah tein kan thei dih. Curuang ah cun na thlarau a ṭhannak ding caah khan nangmah tein na theih. Tuzan bakin vai thok law kumvui atu nihin bantuk ahcun Baibal ca lekhat ka lim e tiah a ti lomi nan um la lo. A sullam tabawn na po lo zongah Baibal Pathian nih thluachuah pek cangmi si. Khuaruahhar taktak na chung le rianṭuan ko lai. A sullam na theih lo zong va rel thluahmah ko. Va lem thluahmah ko. Kha nan ba tuk maw? Kan ṭhutter peng hna le keimah tu cu min ta bantuk cu ka lam le keimah cu zeiti hmanh ka um rih lo zaw tu hi nanmah kha thong bantuk in kan thlak hna le nan hmai cu kan khap ve hna lo. Nain caan a tawi tuk caah keimah zong hi tein duhsah tein Baibal pakhat nih van rel tu seh vun ti thluahmah zong kha ka duh nain kan relmi nih kha caan kha a lak tuk caah Baibal rel zong kha usa pe lo bantuk in ka um. Cucaah cu ka fale kha kan kalpi thiam fawn hna lo si kho selaw kan zal ah i san dih viar selaw thaizing kiptu vanlawng kan zuan ah khan zuan pi selaw inn kan phan khan pakhat pakhat te khan in keu selaw mah cun in rawn in rawn selaw ti cu kan duh le phoro le nan ṭha fawn lo. Zeitin kan tuah hna la ti hi ka lung a sing cang. Kha a si ahcun tuchan ah tlawmpal kan vun kal ka duh bikmi cu khamh hnangamnak timi kan vun kal lai. Pathian nih a kan khamh. An khamtu Pathian a si. A si ahcun khamh hnangamnak kan timi cu ka thlarau caah van kai le kai lo kongah ka lung a buai ti lo. Hell tlak kong zongah zeihmanh ka caah a poi ti lo. Ka hna a ngam cang ti kha a tam bik Bawipa nih theiter kan duhmi si. Hi inn chung nan ṭhut ah hin nan lungrei ma thei ma nan hna ngam. Na ṭhutden ruangah ma na hna ngam maw? Na ngandam ruangah na hna ngam? Na ṭhutden ruangah ma na hna ngam? Hnangam te nei ṭhutmi kha na ṭhutden ruangah maw nangmah na dam ruangah na hna ngam? Kan dam ruangah si maw? Kan dam ruangah maw ṭhutden ruangah? A ze. Caman cu alu le taw kan cawh cu. Kha si. Kan van chim lai. Nihin ni caan ah hin khamh hnangamnak na ngei cang maw tiah mi nih an kan hal tawn ah khan haw keimah bantuk nan si ve cu ka thei ve lo. Keimah cu mi nih atu hi khamhnak kong na thlarau kong ah nan hna ngam taktak maw? An van kan ti khan kan tuak pa cu tuak la tlawmpal te ka kai sum kho tuk bak rih lo le kan hna ngam ka ti ngam rih lo e. Kan machine sinak ka tei kho deuh rih lo le tlawmpal cu ka bau rih ko. Hei ti bantuk keimah le ka i kawl i atu cu a zeihmanh ka tei ti la lo, sual na ka tei ti la lo, kan hna ngam cang ti ding phun khan kanmah ai dah mi tampi kan um. Kha cucaah cun ka chim cang lai. Zahan i hmanthlak kan tarmi kha nan mitthlam ah cuanter u law kha lei kha a tampi cu kan chim kho ti lai lo nain khi cawnpiaknak ah biahmaan cawnpiaknak le biatak cawnpiaknak pahnih a um. Biahmaan cawnpiaknak cu hitihin si. Israel mi Tuufa thisen thawngin an dihlak in an luat. Hmaan maw? Hmaan. An dihlak in Kanaan ram an lut lo. Hmaan ko lo mei? Hmaan. Mifel, miding, Pathian lung a lawmhtermi aho le ho dah Kanaan ram a lut? Joshua le Kaleb an lut. Cu bantuk cu biahmaan cawnpiaknak cu Pathian khamhnak na comi hi vawlei na nun chungah amah khan khawh a si lo. Jesuh thisen thawngin khamh na co ko lai, na piangthar ko lai nain a piangtharmi paohpaoh vanram an phan lai tinak si lo. Nun chung bak ah khamh i fian khawh a si lo. Pathian pakhat lawng lawng nih a fian khawh. Minung leikap i khamh kai fiang kan ha ngam timi hi cu cawnpiaknak a hman lomi si timi biahman cawnpiaknak. Zeicah Pathian lungtlingmi Joshua le Kaleb lawnglawng an luh caah kut ka bia lut ko u a kaumi lam cu rawhralnak lam a si ti pe si kha Bible lak ve si. Curuangah cun nun chungah khamh fian khawh a si lo. Hnangamnak zong kanmah nih ngeih khawhmi si lo. Pathian lawng lawng nih theih. Kha cucu sisehlaw nanmah lakah hin pa zeizat in dah vancung ka phan hrimhrim lai tiah amah a khang kho ding nan um maw? Cui biahman cawnpiak ning cun Joshua le Kaleb bantuk in Pathian lung ka tling la tiah a ti ngam mi nan maw? Kan um lo tiu. A si cu vancung cu ho ca dah si la? Joshua le Kaleb ca lo lo ti ko. Salamei. Cucu kanmah pawl cu lo aa pe lo aa pe so pe si ko la cu. Samo Vancung phan le phan lo ma i fian lo buin biakinn kan sala caza tho he ti bantuk he thawh can i huam la maw? Au ol lo aw. Kha. Cui biahman lam ah cun hnangamnak ai tel maw? Ai tel maw? Lungre thei ko lo mei. Kan van a ṭhat ahcun vanram cu kan phan te ko la cu. Pathian lung kan tlin ahcun kan tlin i tlin lo cu kan thei cia maw? Kan thei cia fo fawn lo. Sanain tuzan ah kan chim duhmi hna cu Jesuh Khrih na co hlan ahcun voi khat ah zungzal ah za. Hallelujah. Cucu na thlarau caah hnangamnak kong atu hi chim ka duh i na ṭhut i ṭhutdan kha a ngaingai cun nangmah na ciammah na ngan a dam ruang a si lo. Ṭawan an latu ṭhutden hi a ka kiapi hrimhrim la lo timi na theimi ruangah na hna ngam si ko lo maw? Si ko lo mei? Curuang cu khamh hnangamnak kan timi cu hell ram i a kan khamh lawng si lo i van tiang tlau lo bak ah a ka phanpi lai timi fiannak na ngeih lawnglawng ah na hna ngam ding si. Hallelujah. Nangmah le si lo ṭawan an la tu pa kha na fian ahcun lungretheih ding ma hnangam ding? Hnangam ding si. Cucaah cun zeitindah kan hnangamnak si ti te kha chikkhatte chim ka van duh i kha Johan ngan pahra a me 28 29 nan zoh si cun mi fapa zummi hna cu zungzal nunnak an nei. Ka kut chung ahohmanh nih zeiti an ka chut kho lai lo. Kha kannih cu Satan kut chung ma kan um Pathian kut chungah Pathian kut chungah kan um. Hla 56 kha kan nu le pawl nan sa tawn ko rua ka ti. Ama kut chungah ka um, ama kut chungah ka um timi hla kan nan thiam ko lo mei? Si. Mah kha a tak in Pathian kut chungah um ahcun lungretheih ding ma hnangam ding? Hnangam ding. Si. Zeitiah na ṭawan a kan lak timi kha Johan ngan paruk a me 39 kha van vun rel tuah. Johan ngan paruk a me 39 khamh hnangamnak kan cawn caah khate kha van rel ta salom. Sanain Pathian Jesuh Khrih kha khamhtu ka Bawipa tiah a cohlangmi na si ve lo ahcun khan hna kong kan chim lo. Jesuh Khrih khamhtu ka Bawipa si tiah nunnak a cohlang cangmi na caah Johan ngan paruk a me 39 van kan rel piak hnik. A, a, a ka, a ka thlahtu nih tuah seh ti a duhmi cu hihi a si: A ka pekmi vialte kha pakhat hmanh tlau loin ni hmanung bik ni ah nunnak in an dihlak in thawhter dih kha an si. Hallelujah. Si pa a duhmi cu pakhat hmanh thlau lo lam ah thlau lo ke cu tukhal ṭha ka si lam ah thlau lo i ni hmanung bik ah pa hmai ah an dihlak i thawhpi kha keimah ka ṭawan si. Hallelujah. Curuangah ṭawan a kan latu Jesuh hi lamṭim tiang maw van tiang dah kan lak lai? Van tiang ah kan lak lai. Hallelujah. Cucaah cun hi an lakmi na fian ahcun lungretheih ding maw hnangam ding? Hnangam ding. Kan pa le in kan chim tawn kha Falam khuataw ah motor lam motor a rak kai ka te ah an khua min zong khan chim ko nan kan chim la lo. Mah kha tarpa te sei te he a rak kai in dil ro motor mong pa nih ka pu aw na re thei tuk e motor cungah vun kai lo ti le a kai in ti kho a kai le do ho a thil a ṭhum rua timi kha thil ṭhum lo pi khan a tleipa khan a mong cu ka cel nawn lo in ṭhum aw in ṭhum aw tila lama sa au le motor mong pa sa dir le zeitin a ti le ai je ka rei thei tuk ka ṭhum i keimah te ka kal kha ṭha deuh a ti le zia ka pu a ti zia na na ṭhum lo na thil cu tia keimah na ka phor chin chap ka thil tiang na phor ahcun kan rit tuk la ka ti le le masira the mati ra khe samo thilri ṭhum ding mi ah ṭhum lo mah hruh Curuang ah cun ni nih cun Jesuh Khrih nih Pathian nih a kan duh bikmi cu mi vialte na ka khamhnak hmu hna seh ka biatak hngal hna seh ti a duh. Hallelujah. Atu hi khamh hnangamnak kong ka vun chim ah hin Pathian biatak na vun pem ahcun aw ka thlarau hi Jesuh kan Pathian kut ah a um. Bawmtu Thiang Thlarau Jesuh Khrih kan Pathian nih a kan thlahpiakmi bawmtu Thiang Thlarau hi zungzal vancung ram tiang ṭawan a kan latu Pathian Thlarau a si ti kha na fian ahcun lungretheih awk ma hnangam awk hnangam awk si. Cui na hnangamnak ding caah Baibal bia pakhat kan pek dingmi a um i kha Kanaan ram kong ka chim cang lai. Kanaan ram kong Israel mi Egypt ram in tufati sen in an luat. Biahmaan cawnpiaknak in an dihlak Kanaan ram an lut lo a hmaan. Kannih ca cu Kanaan ram kan timi hi kan thi hnu vanram ca lawng si loin kan nun chung bak ah vancung pennak kan tep dingmi hmun a si caah nihin kan dihlak in kan ruah ding ka duh bikmi cu kannih cu kan khamhnak cu voikhat ah zungzal a zami si caah kan khamhnak hi Aw biahmaan cawnpiak pawl nan timi cu Pathian le a khamhnak cu a hmun ko a tlau kho lo nain minung nih kan thlau khawh timi khi biahmaan cawnpiaknak si. Sanain biatak cawnpiaknak cun minung cu Jesuh khamhnak zeitluk ai fian zongah a tlau cia peng si. Zeitik hmanh ah ka sual lo timi a ngei lomi si. Pathian fa kan timi hi ka ding cang, ka tling cang ti aa theimi si maw? Mi chambau ka si ti ai thei pengmi tu si. Kha. Cucaah cun zeicahdah chambau peng ti cu Adam sual ruang a si lo. Thluachuah sungter khawhtu sual kha nitin Kanaan ram a kan luhter kho lo tu vancung pennak cu a kan luhter kho lo tu Lazaruh puan bantuk kan mihlun sinak ruangah a buaibai kho peng kan si. Curuangah cun mi chambau ka si ti ai hngal peng ti. Nangmah in na hmanthlak cu biahmaan cawnpiak nih cun Moses cu Kanaan ram a phan maw? Phan maw? A phan lo. Zei ruang dah phan lo? Lung kha bia va chim hnawh law timi kha bia ma chim ah a tuk na tuk. A tuk mi hmanh kha voi hnih bak a tuk. Salamei, nawl a ngai maw? A ngaih lo ruangah nangmah cu na phan lai lo. A cawn in na cawn lai tiah Moses a ti ko lo mei? Asicun Moses hi hell ram ah ma kal la maw vanram ah? Vanram ah zeizei pu nih vanram ah ti ko cang. Zeitin thama vanram ah nan ti ngam? Eh, Mathai hlei siriam he Elijah he Moses ka hmun khat te kha an ra kha nan ti la si lo mei? Jesuh he a si a hmaan. Cucu khoika Bible ah um ti cun Roma ngan pariat a me pahra na van zoh ah khan minung cu Khrih a chungah a nun tikah cun sualnak ruangah taksa a thi lai. Hallelujah. A taksa thi bak lai. Moses zong a taksa a sual ruangah a thin a tawi ruangah a taksa bak thi. Asinain Pathian he ai rem cangmi nun na ngeih caah nangmah cu na thlarau kha zungzal a nung lai. Hallelujah. Moses cu a sual ruangah thluachuah Kanaan ram a sung. Pathian he ai rem cangmi nun a ngeih ruangah a thlarau tu cu pa kung a tlung. Hallelujah. Nangmah le keimah zong na din ruangah na thi bal lai lo. Na sual ruang le na thin tawi ruangah le ei i sum ti kan i sum khawh lo ruangah tuan te a thi ding lawng te kan si lai. Sanain Jesuh Pathian he i remnak Jesuh kan ngeih cangmi ruangah Pathian sin ai din ding lawng te kan si. Hallelujah. Kan i thleidannak ding tu cu biaceihnak ah sual biaceihnak um ti lo. Sihmanhsehlaw vawlei ah na pianthar hnu i na tuahnak na nuncan ziaza vialte cuaithlai bakin laksawng hmuhnak belte ahcun mithmai na ngei lo kho. Khakha kan i dannak ding. Hell le vancung kong ahcun lungrethei ding um maw? Um lo. Khate kha na phisin dingmi cu kannih thlarau lei ah kan pa bik cu Moses kan i zohchunmi si. A sual ruangah a taksa thi. A sual ruangah thluachuah Kanaan ram a sung. Pathian nih a rem cangmi nun a ngeih caah Pathian sinah a thlarau ai din. Nangmah le keimah zong calam thotho cu kan lam a si ti kha tuzan caan ah a donghnak lei kap ah theihter kan duhmi hna a si. Cuahcun biahalnak a rami cu ziah sachan kan khamhnak cu voikhat zungzal a za na timi cu kan sual zongah zei poi lo tinak si maw? A ka halmi tampi an um. Pathian Thiang Thlarau nih umpimi sual a tuah bak lo si lo nain a tuah sual zongah sual he an rem lo. Hallelujah. Cucu Johan kua khatnak a ngan pathum paruk pakua Pathian fale cu sualnak an tuah peng lo ti si. An tuah lo ti si loin an tuah zongah zeitik hmanh an i nuam lo, i chir lo an um kho lo ti khi piangtharmi pawl lampi si. Cucaah kan ram ah micheu khan nih sachan le cu khamnak tlau lo ti lo le a ti sualnak tha pe Gnostic cawnpiaknak a kalpi a ka timi tampi an um. Sual tha ka pe lo. Zeicah sual tuah ding ah kan kham lo. Thiang tein nun ding ah kan kham. Hallelujah. Cucaah cun na thian khawh lomi cu thluachuah sungtertu sual hmangin Satan nih na nunnak a buaibai ah khan na sual ṭhan kho. Sanan na sual tikah thlarau mi na si ahcun nai rem bak lai lo i i chir lo in um kho bak lai lo. Sual tuah pa ṭung in hnangam pa ṭung in ka piangthar na ti sual cu a ṭu bak na si. A ṭu bak na si ti kha nai fian ding ka duh. Nangmah thlarau a um ko ahcun thil ṭhalo tlawmpal te va tuah le nai rem lai lo. Nai rem bak lai lo. I ṭam i ṭam hnu ah nungak pawl thi thiang tiah na tuah na tuah i ar ek an lam sual ah khan an lam bu i van ṭhat tiah biakinn le a lan mi an um lo. Inn le an kir, an a ṭawl, an a thleng. Cucaah cun nihin ni ah kan Khrihfabu tuzan cu khamhnak thawngṭha a donghnak khamhnak kongah nangmah le keimah kan tuahmi pakhat ai tel lo i amah nih a lim ciami kha kanmah nih i rinh cohlan lawng lawng kan rian a si. Cu in na cohlan bak ahcun zumtu nun ai thawk caah na nun a ṭhannak ding caah thlarau rawl ei awk na ei a hau. Zairu fanu ei awk pe timi kha tuzan bak inn na lawi tikah va tuak law cu bak cun na van ṭhan deuh bak ah thlarau hawlka thluachuah bia lawng tein na ka i a chuah dingmi kha nuhmei nu fapa te nih a langhter i Lazaruh puan phoihpiak timi nih piangthar Pathian fale simi kha nun thurhnawm hrimhrim kha Bawipa nih a duh lo. Thianghlim tein na thinlung thiang lai, na hmurka thiang lai, na umtu na ziaza vialte kha a thianhlim ding kha vawlei ah van ah Jesuh thianhlimnak in kan lut lai nain vawlei ah Jesuh thianhlimnak na, na hman deuh poah a thluachuahnak kha Kanaan thluachuah kha fak chinchin in tam chinchin in na ruhnak a si la ti hi tuzan ah hin kan chim khawh siselaw zeisi zong hmanh ah a donghnak lei minute 5 ai duh hoi cang. Le ka van chim duhmi cu Jordan tiva an tan ah khan nawlbiakuang kha an pu i nawlbiakuang an put bak i ti an lam bak cu a cat ti kha kan hmu i cu i chim duhmi mi cu Kanan thluachuah phannak ding ca an dawntu cu nitin tein na mihring sinak na nun hlun na ziaza hlun kha Jordan tilet bantukin na fapa sinin na nupi sinin a tho tawn lai. Kha vialte tan khawhnak ding caah nawlbi kuang cu Jesuh Khrih si. Jesuh Khrih cu khamtu lawng si lo bawi ah hmunhma na pek i na cawi paohpaoh ahcun na Jordan tilet vialte kha a cat dih ko lai. Hallelujah. Curuang cu kan dihlak in Kanaan ram ah thaizan kan i tong te hna lai i Kanaan thluachuah thaizan ah kan dihlak in kan cawng te hna lai. Tuzan ah Jesuh Khrih khamhtu le bawi si tiah a rak cohlang rih lomi na um sual ah nangmah tein Jesuh Khrih khamh bawi si law ka nun vialte nangmah nih uk ko tiah na pumpak te rak hlan te la ti ka duh i a donghnak le ah si khawh seh cun 68 maw 71 maw khakha worship team pawl nih khan von kan sakpi hna selaw a donghnak atu atu nih khan von kan tuah piak te hna selaw ti kha ka chim duhmi si. Nan dihlak cung Bawipa chuam ko seh.